le python des neiges. Océan, océan, quand tes hauts l'écumente, roule, vague sur vague, au cou de la tourmente. Un flot majestueux, d'un seul jet dans les airs, monte submergeant tout de son élan sublime. Comme un cratère on voit au vent fumer sa cime, et de sa masse énorme, il domine les mers. Les ondulations que son volume écrase viennent incessamment se briser à sa base. L'eau bouillonne et bondit vers son front orgueilleux. Mais lui, voyez, debout au fort de la tempête, d'écume et de vapeur il couronne sa tête, maîtrisant à ses pieds les assauts furieux. Tel de ces pics que tu domines, superbe mont salasien, tel de ces montagnes voisines, jaillit ton front aérien. Immense, immuable, immobile, du plateau central de notre île, ton sommet auguste et tranquille se dresse, embrassant l'horizon. Un hiver éternel y siège, et tes flancs que la nuit assiège se couvrent de glace et de neige, à jamais chauve de gazon. L'œil qui, du sein des mers profondes, contemple ta mâle beauté, sur la verte fille des ondes, aime ta farouche âpreté. Tu sembles, dans le vide immense, du vent léger qui se balance, ou de l'ouragan qui s'élance, écouter le bruit dans les cieux. Et, comme un aïeul solitaire, sur l'océan et sur la terre, fixant un regard centenaire, veillez, penseur silencieux. Quand le soleil s'éteint et que l'ombre est venue, quand la lune se lève au-dessus de la nuit, la mer autour de toi roule, mouvant miroir. Tes cieux l'astre des nuits blanchis les vastes dômes, et tu vois les vaisseaux, comme de blancs fantômes, glisser à l'horizon dans les vapeurs du soir. Et le hardi pêcheur dont la barque rapide bondit légèrement sur la nappe limpide, et l'oiseau que la nuit a surpris sur les mers, voyant bleuir au ciel ta forme aérienne, orientant leur vol sur ta cime lointaine, s'avance aux les berceurs des flots amers. Et ton front d'un azur intense, aux clartés de l'astre songeur, apparaît plus sombre à distance, à l'œil pensif du voyageur. Il voit les seins des pailles en queue, qui font d'un coup d'elle une lieue, tachant de blanc la voûte bleue, regagner l'île au vert îlot. Et ta masse antique et profonde, qu'une clarté d'opale inonde, semble le noir spectre de l'onde, debout sur l'abîme des flots. Ah, devant ton profil austère, combien de siècles ont passé, sur ton granit que rien n'altère, le pas du temps s'est effacé. Que de jours de calme et d'orage, et de trombes et d'ardents mirages, et de tourmentes et de naufrages, pour ton œil séculaire en lui. Tempête, ombre, aquilon, lumière, tout rentra dans la nuit première, mais toi, dans ta stature altière, tu fus alors comme aujourd'hui. Alors comme aujourd'hui les rougeurs de l'aurore, et la pourpre des soirs que l'ombre décolore, sur ta tête de neige ont répandu leur feu. Et quand l'aube ou la nuit vint sourire à la terre, dans le vide étoilé tu brillas solitaire, comme un phare au reflet doux et mystérieux. Alors, comme aujourd'hui de tes rochers arides, tu versas dans nos bois la nappe aux eaux limpides, et défiant toujours le vent dévastateur, et drapant tes flancs nus du manteau des nuages, Adamastor des monts et trônant sur les âges, tu levas dans les cieux ton front dominateur. Ô colosse de la nature, pic d'inaccessible hauteur, dont l'inébranlable structure brave l'ouragan destructeur, bloc altier, masse indéfinie, gouffre, chaos, désharmonie, que la main d'un fatal génie sema dans ces lieux écartés. Gerbe d'éclairs, sombre nuage, nid fulgurant d'où les orages s'élancent en éclats sauvages au sein des monts épouvantés. Torrents, gouffres, océans, tempêtes, emportez-moi dans vos terreurs, car j'aime à sentir sur ma tête passer le vent de vos fureurs. J'aime à contempler vos abîmes, à mesurer vos hautes cimes, à suivre vos houles sublimes,
à me remplir de votre effroi. Au vent, à l'éclair, à la flamme, je veux mêler mon âme en tes grandeurs t'acclame, ô nature, et grandis en moi.